Ba, kopong jo, nang ke honghari mati ko, ne ke Christian ke ho. Christian atum ke Sunday arni ke kam klemno ta ho, lasi ne ke han an tunlo pini ke nang le tunlo. To, ne le han an tun nang ure tunpo. Sita phole pukok ke nanglo kecham nangpo. Laso me yo thang achu puno thang achu thanlo ti lama srek the me ta. Phaltu ri de jangja de, cheteng dun nang ko nang sakor ali. To bang oi kon bak lo nang. Ba, komarli thalang la buali ho. Wah, jibu, tangka do ma ho netum han broiler ili nang nampi tekang ke ho. Wah. Ave si ne men pen chak am long oi pulo mati ko. Non ko chak am mo ne hem pen bang lo de ne tangka pipo de. Ko hem pen han sarong bang dek tu de. Nephan ta ne pai long pen han pharo nang vanpi thak ko de. Arje ta keme parli akorjang ta lake yo ba. Dak arjap lo nalo soni lang are neng bon kelang me thu ke. Ai, ko jangja, bang jubuhu ke, broiler le chak amoi pu, nang abang ke, musi nang chak thu, o, ma ko phothu bat lo. Ko, sita daprang daprang biar kejun ke kopulo ho. Ko, Pongjong, rongsopi lo nang acharli ke, biar le junje te nang ke nang jirpo avelo ko. Kalang te ma jangja, aho, kamatha ke mesen atum ke ajirpo ave, la phaltu eng atum te ajirpo dopik ke. Pini a-plan ke, la ne poisa bag arlo, non ne kedobom ahem a-address do apot. Laso poisa bag laso arloso adung bi tekang kokpo. Anke mo laso arloso laso poisa bag longlo pulote ladak address langpo. Anpar ke amethang si ne hem an vang ham pen laso bag nangthonpo ti, yes. Komatlo ne nangli ke, lapen ladak kopi akam tong kevanglo ne? Jo, apa mo nang nang bole chepaklo tekang ti, lasi nangkethon ti. Oh, kalang ma, ne te pamo pelo hem kachiri loklo anta niki. Ui, ko Pongjong. Pilo jangja. To ko Pongjong pini ke Sunday ke nang le han an tun to. Dei ko jangja ne ke tun te ne ke tumi hesi han an tun lang pini ke nang le tun. Bai ko sita he to tun he to pini Sunday mati ko. Oh, Sunday pulote ne le ko an tun nangpo ke. Ba, ko Pongjong. Nang ke honghari mati ko. Ne ke Christian ke ho. Christian atum ke Sunday arni ke kam klemno ta ho. Lasi ne ke han an tunlo pini ke nang le tunlo. He rak ri oh. Jonghe kam klemno atum ta choki choi ke an han an ke chotun melo ko. Kasele ta bidi thekthek ong la jat ta kali le. To he ko Pongjong, tun he ko pini arni si, penap ne tunpo mati ko. Dhut, rent house dui pute lason ali selet le dai ni. To, ne le han an tun ne ure tunpo. Sita phole pukok ke nanglo kecham nangpo. Laso me yo thang achu puno thang achu thanlo ti lama srek the me ta. La phole pukok ingthi bot bot han an tun chom chom nang nang vet ta klem melo bo. Eh, ne ke ladak lo charli aphan nangdodun kali pu nang nak lo ke di. Nangtum aphan phole pukok nangchampi, nangtum aphan han an tunpi aphan si ne ke nangdodun pu ya lo ke. Cheplang ple ko jangja, ne ta room abhara nangpidun, lasi kopi ma klem ta klem rapet nai. Ba, komarli nangtum ta kopi chonghoi si daprang daprang meng pen meng kalu son cheton e a mati ho. Laso Pongjong ajoine le yo. Ne ke thang alam le arju son de la daprang daprang dialogue mari jok khoje polo. Phaltu ri de jangja de, cheteng dun nang ko nang sakor ali. To bang oi kon bak lo na. Ba, komarli thalang la buali ho. Mo netum ta la han an chotun pen anta la an lam chepa-ong-i thek to to choklo ho. Bang hini ta chepatin re noi, an tun rapet non phole pukok chang rapet noi. Nang kente akejong jun pok he. Dialogue nang mari dun chot bahari abos ason lata. Kali ti ko jangja, ne hem dam ning ho, lasi nangtum banghini chotun noi chonoi pu ne nai pu yi pu ke. To banghini cherap rin ra an tun sera sera ho to. Anke ne men pen hala senar hem akulat lang broiler ilin en nam ra chonoi chotun noi dei. Wah, jibu, tangka do ma ho netum aphan broiler ilin nampi tekang ke ho. Wah. Ave si ne men pen chak am long oi pulo mati ko. Non ko chak am mo ne hem pen bang lo de ne tangka pipo dei. Ko hem pen han sarong van vek tu de. Nephan ta ne pai long pen han pharo nang vanpi thak ko de. Cholo ti komarli, han sarong ta vanpo, han pharo ta vanpo ho. To komarli ante ne keder ro de ho, bas pon de pulo ko dam pon de. Senar hem adukan kopi ma chak ami chak amo de, mo ne pipo hem pen vang lo te. Okay, jibu. To, den de ho, kedam lo. Dam pakan de, jibu. Da jang jang de, broiler chak nang da, jang jai pu de ka teng chak na. Broiler kali lo Pongjong, akaprek le chak dam nang ho jang jang men te. Kopi lo ko jang jang chak am bon te. Da, ne long le nangdun nangdun da. Kopi ma ko nang kechak dam ke ho. Da, ti ko dam le dam nang ho ma adim le lo te chini ko da. Ba, konat akorjang arje keme pisi ladak le karjap tanglo lake jo. Arnivang ke theklongle mati, pini ke koputong e ai. Uni ning soi di dalo. Arje ta keme parli akorjang ta lake jo ba. Dak arjap lo nalo soni lang are neng bon kelang me thu ke. Ai pirthe along la-an arje keme akorjang do ma la jo. Is, dil klak delo ne ke laso akorjang han ke jo. Achu ta sera chu thulang upeya lang aret meme ong. Pu kalilo jubu ya seta. Pini ke lang aret nangne lo. Hem dam nang pini ke mo ke bas pon det polo. Arni kaprek si lang thupo de korjang dampo pini ke hem dam ni ho. Asami konat asami pu meme lo bo u kelang me hem pen vang lang ti ho, nang langlet pu neke nangphansi. Ai, ko Jangja, bang jubuhu ke broiler le chochak amoi pu, nang abang ke ot-e ot-e musi nang chak thu, o ma ko phothu bat lo. Bai, ko Pongjong nang kopisi kamatha mati ko, lahai atangka ke bang jubuhu si pipo mati ko, nang ke chono juno, enjoy no. Sita ko Jangja, adaprang daprang an chochi ako pen. Bong phli pho kapathep ke kopulo ne pini class kedun unpo ke ho. Ei, ko Pongjong, class kedo bompo pini absent ta penap dolang mati ko penap dun na. Ko sita adaprang daprang biar kejun ke kopulo ho. Ko Pongjong, rongsopi lo nang kacharli ke biar le junje te nang ke nangjirpo avelo ko. Kalang tema Jangja, ahok. Kamatha ke mesen atum ke ajirpo ave, la phaltu eng atum te ajirpo dopikpik le. Lavek lo Pongjong, lasi itum ta non risomar ako lo kacharli ko untik jun nang enjoy nang ho. Ehi, Jangja lapu kali. Neke pini anchotpo, anpar ke neke nangjundundelo ko. Non kacharli apor le ne phaltu rong horjun rong bote ne mo ephrang ne kai ke neke thangta cheman medetpo. Bang lo kacharli lo kethek-o kedo-o atum ta koirui rai saidelo ko Pongjong ne ho. Ajat sita melo Jangja. Nephan hem pen kopi akam si ladak nangketoi ma laso akam bai ne chepachunpo. Dai ko Pongjong. Ajat apot ta kalilo nang. An choche ko si jun thop thop det ke kangri nang lang nahelo soi tap soi phru relo. Mekjang ta un-elo te ho. Iku. Ahok lo ko Jangja neke kangri ta kangri lo. Adaprang daprang si nangpajun thop thop det le nang. To den te ho neke kase lok lo ho. Iko. Monit ke plangple lo ta yo, e bong bong ni ve kejun ta soi tap soi phru kangri ke. Ne soning mati ho, bong thom phli karchak lo karjap thi ya he. Ai, koson long pare ne pathep un lang ke ho, ne novet ke lam chethan rap ri ave ke la ta mek nangchang pidun lot ke yo. Mekjang rongpo guys ne ta, laso ese nanglitum ta la channel abang subscribe rong la video share rong de ho. Laso video share vek tu lapen like vek tu kalite. Video like ledet lapen share sedet arni ma. Nanglitum a-bank account along neli ke tangka lakh ingkoi lakh ingkoi ba nangthap krai le ma. Chinilo bo. Jangja, Pongjong, konatlo dam-et komarli ho, hem ingsamri. Ai, lahai arleng atum ta hedi, alom so so sa sa ta hem do angri. Oh, hello? Oh, jubuhu lo ma la ho? Oh, kalang lo, pei tha to. Ne ladak senar hem si pu ho, pani si malom hala Jangja pen Pongjong abang nangmen pen pu hormu kechak pu ason do lasi tangka nangthon tha pu ho. Eh, kalang ma, oh, ne si nangtoi lo la, to, to, ne nangthonpo de, de, non vangphit pu ho. Oi, to, to, to. Pharo ko-an tong echak dam khut ne lahai arleng atum bai phone nangpache call ketong. Eh, thon an jongsi lo ke yas ta. Thon an rongpo non ko. Matching asami puan kelang me. O peya, laso korjang le lo bo yo. O peya, kopai keme. Koson lo ho, pini ke laso korjang han ingki ham oi ma. Ingki ham ta mo ke kecheng er de phrana puta kamatha. Kopi keklem si keme pu la ho. Idea. Pini ke nang lo nephan nangkerap nangpo. Pini a-plan ke, la ne poisa bag arlo, non ne kedobom ahem a-address do apot. Laso poisa bag laso arloso adung bi te kangkokpo. Anke mo laso arloso laso poisa bag longlo pulote ladak a-address langpo. Anpar ke amethang si ne hem an vang ham pen laso bag nangthonpo ti, yes. Koson lo guys, idea mesen lo di, lapu nangpo bo. Den de ho. De arnam ho. De korjang keme abang, ne hem an vang de nang ke de. Damjoi matik long ke ho. Inghong loi lo bus ta bang melang ma la ho. He, komat apoisa bag londe lake ho. 3 hours later. Oh ho ho, laso laso dak an chenam chinu bang ham asonte mo jipu. Ba, laso Jangja pen so Pongjong room kapatir ta. Ahor abong abiri abeng pakoi. Cholo kopi pidong ke chuchu kachimang tap re ne lahai tu. Lahai abiri amihi kangsip re ingkrang linglang ke tima latum la ho. A cigarette ta amihi tok phlong lang yo. Angphor thu dap prang bo buke chuchi ne desi he lahai atum he. Eh, cholo lahai atum hane thanda le velo karjuji atum alilo. Lapu kalilo la ho. Laso laso mo hala ne purse ladak an nangthon ham ta thek lasi. Lahai hormu ta rim et nangpu. Yes, rim serak serak pu. 3 hours later. Oh yes, finally, hormu ta rim lep lo, non ke laso korjang lang lote enjoy lo. He? Doorbell, calling bell. Bang jok ta kalilo, laso korjang pu la ho. ये bell doorbell नहीं, मेरा दिल का घंटा है। Kevang lo de ho, kevang lo, kevang lo, kevang lo. Kevang lo, kevang lo. Monit ta kajubu, la aning hap nangpu dering ma kopisi klem re ma ko nang hem arlo. Eh, nangtum ma ko, ne ko mane ma puku. Pi apot la kajubu, ko mane anu kaprek vang bang do ma ho. Ave ko, ave, nangtum pen abhere masi bang bang dolang mati ko, nangtum an cholo. Ah, thik ave de, jubu de, जरूर दाल में कुछ काला है। Bai ko mari nangtum ta kamatha tap tap ta hedi, thang thi ti ko. He? Lalu bon. Eh ko mari, nangtum lapu ahin bang juno. Kopi apot ma ko jubu netum aphan pu nang jui ke ho. Alam dolo ti, do joinoi, ma nangthanpo, do joinoi de. Please come in. Hi, hello, kardom. Kardom, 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 kardom. Komatlo ne nangli ke, lapen ladak kopi akam dong kevanglo ne? Jo, apa mo nang nang bole chepaklo te kangpi, lasi nangkethon ti. Oh, kalang ma, ne te pamo pelo hem kachiri, loklo anta niki. Thank you, nang ladak ne hem an laso ahormu nangkethon apot. Eh, thang thelo, hola nang parso. Thank you so much de. Thang thelo ti, tangte ne dampo de. Thalang, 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 thalang. Nangli laso ahormu nangkethon la-an chepaduk pon neli nangliphan pun pana padam philongle. Sake eran ke jun tekang tha nangli. Ehi, ne jun tekang kelo, ne ketonglo damphitpo de. Eh, lason ma. To, to, thangthe, sita mo aphi bang thubom nang de anta de. Ladak ta nang hemlo pule chematha noi. Nephan ke nang phere nangnelo, nang therak nangnelo de. Oi, ti to, de ante ho dam lang ante. Mo thangbak behu sita nangji perai pirui ta me ho de. Oi, ko jangja komatlo ko lake? Komatlo kalilo, nang tipi ke manji banglo e. Wah, arje keme thre tipi pu kehang lake ning oi-elo ko. Kosonsi chetong lok mati jubu ho. Lama, la ante laso love story nangtum arju nangkokpo ti ko ho. Eh, bade choklo love story mane than helo. Ye ka. Netum single amonit atum saide ho. Love story arju netum ke. Lahai among me story han along jibi jai kedam netum ke. Ope yaki hai renti chai nong adhoi atum ke. Nangtum si kosonsi kachetonglo to nangthan tha to pu mati. Choi lo ante tak tekang rang rang do ke komarli ho oi.